നിങ്ങളുടെ പേരെന്താ? എൻ്റെ പേര് സത്യം. സത്യം. മുകളിൽ കയറാൻ പറ്റുമോ? ആ മുകളിൽ കയറാം. അല്ലോ മലയണ്ണായിരിക്കുന്നുണ്ട്. ഇവിടെയാണോ? Nestled at the foothills of the Western Ghats, between the branches of Kerala's lifeline, the Periyar River, lies a haven of wings and whispers. This is Thattekad Bird Sanctuary, Kerala's very first bird sanctuary, envisioned by the legendary ornithologist Dr. Salim Ali. He once described it as the richest bird habitat in peninsular India. Today, we journey into this living symphony of feathers, forests, and flowing rivers. History. Established in 1983, covering 25 square kilometers. Landscape. Lowland evergreen forest. Elevation from 35 meters to 523 meters. Poetic touch. Here, the forest is not just trees, it is a cathedral of sound, where every leaf trembles with the flutter of wings.
നമ്മുടെ ആ സൈറ്റിലുണ്ടോ തട്ടേക്കാട് വൈൽഡ് ലൈഫിൻ്റെ സൈറ്റിലുണ്ടോ? ഓൺലൈൻ ഏത് സൈറ്റിലാണ് ബുക്ക് ചെയ്യുന്നത്? ഫ്രോഗ്മൗത്ത് ഹാബിറ്റാറ്റ്. Avian diversity from 6 a.m. to 12 p.m. Over 270 to 280 bird species recorded. Rare highlights: Ceylon Frogmouth, Malabar Trogon, Malabar Grey Hornbill, white-bellied tree pea. Migratory visitors add seasonal richness. Poetic narration. Each dawn unveils a chorus, the drumming of woodpeckers, the haunting call of the frogmouth, the vibrant flash of a trogon. Thattekad is not a sanctuary, it is a living orchestra. മൂവ്മെൻ്റേ ഇല്ലല്ലോ, മൂവേ ചെയ്യുന്നില്ലല്ലോ. അവര് മുമ്പിൽ ഓടി പോയിട്ടുണ്ട്, അവരോട് പയ്യെ പോകാൻ പറ കേട്ടോ. എന്റെ പൊന്നിന് ഓടാൻ തുടങ്ങിയ എന്നാ ചെയ്യണം? Symbolism and storytelling. Birds as metaphors of freedom, migration, and memory. Rituals, local communities and their harmony with nature. Cinematic voice. The hornbill, with its curved beak, is a storyteller of time. The egret, poised in the paddy fields, is a symbol of patience. Each bird carries a myth, a metaphor, a meaning. അതെ, ചതുപ്പൊക്കെ ഉണ്ടല്ലോ ഇതിനകത്തല്ലേ. ഓ,
Even the silence here is alive. The rustle of a civet, the shimmer of a butterfly, the ripple of a snake across the forest floor. അതെ. Travel and experience. Nearest city is Kochi, 60 kilometers away. Access, 12 kilometers from Kothamangalam. Best season, November to February. Activities, guided birding, photography tours, eco trails. For the traveler, Thattekad is more than a destination. It is an initiation into listening. To walk here is to surrender to the language of wings.
Tribute to Dr. Salim Ali. In Thattekad, every bird is a verse, every tree a stanza, every dawn a poem. As we leave this sanctuary, we carry not just memories of feathers and forests, but a reminder that the world is richer when we listen to its wild songs. ഒന്നേ ഉള്ളൂ. ഇത്ര അടുത്തുള്ളൂ ഈ സൈഡിലല്ലേ? With a journey. To reach Thattekad Bird Sanctuary, Kerala's first haven of wings, you must follow the rivers, the roads, and the whispers of the Western Ghats. Let us trace the path together. നമ്മളൊരു മാർച്ച് നിൽക്കും, കഴിയുമ്പോഴത്തേക്ക് വിട്ടു. പിന്നെ ആ അടുത്ത സമയമാവണം. ഓക്കെ. അവർ പറയുന്നതേ ഏതായിട്ട് ഇല്ല. കേഴ, പുള്ളിമാൻ, പുലി, കടുവ ഇതൊക്കെ ഉണ്ട്. പക്ഷെ നമുക്ക് അങ്ങനെ കാണാൻ പറ്റില്ല. ക്യാമറ വെച്ചിട്ട് The gateway to Thattekad is Kochi, the queen of the Arabian Sea. From Kochi International Airport, the sanctuary lies about 60 kilometers away. A 2-hour drive unfolds through bustling towns, coconut groves, and the winding embrace of the Periyar River.
ഇനി എത്ര ദൂരമുണ്ട്? ഓ, എത്ര ദൂരം ഉണ്ടത്? ഏത് വഴി പോകും? നിങ്ങളുടെ പേരെന്താ? എൻ്റെ പേര് സത്യം. സത്യം. വേണമെങ്കിൽ എടുക്കുകയും ചെയ്യാമല്ലോ. വേണമെങ്കിൽ എടുക്കുകയും ചെയ്യാമല്ലോ. From Kochi, the road leads to Kothamangalam, a town known as the gateway to the high ranges. Just 12 kilometers from here, Thattekad awaits. The drive is scenic. Rubber plantations, spice gardens, and the slow rhythm of rural Kerala guiding you closer to the sanctuary. ഓക്കെ. ഇപ്പോൾ വെള്ളം കുറവാണല്ലേ? വെള്ളം തുറന്നിട്ടിരിക്കുക. മുകളിൽ കയറാൻ പറ്റുമോ? ബോട്ട് സ്റ്റാർട്ട് ചെയ്തത് ഇവിടെ തത്തേക്കാട് അവിടെ നിന്നല്ലേ? ടിക്കറ്റ് എടുത്തില്ലേ? ആ, അവിടെ നിന്ന് ബോട്ടിങ്ങോ? മറ്റേ പാലത്തിൻ്റെ അടിയിൽ നിന്നല്ലേ? അവിടെ അല്ലേ, തൊട്ട് മേളിൽ. ഓക്കെ. അവിടെ ഒരു ചെടി, ഒരു മരം പൂത്ത് വയ്ക്കുന്നുണ്ടല്ലോ. എന്താ വൈറ്റ് കളർ? വെള്ളിയിലാ. ആ, വെള്ളിയിലേ? അതെ.
അപ്പോൾ ഈ സോളാറിൽ നിന്നാണ് പവർ കൊടുക്കുന്നത് അല്ലേ? വേറെ ഇലക്ട്രിസിറ്റി ഇല്ല? For those who prefer the rails, Aluva is the nearest railway station, about 48 kilometers away. From Aluva, taxis and buses connect you to Kothamangalam and onward to Thattekad. The train journey itself is a prelude, passing rivers, fields, and glimpses of birdlife even before you arrive. The nearest airport is Kochi International, well connected to India and abroad. From here, the sanctuary is a short drive, ideal for travelers flying in to witness Kerala's avian treasure. ഏതാ? ആ, Buses ply regularly from Ernakulam to Kothamangalam and onward to Thattekad. Taxis and auto rickshaws offer flexible options. For the adventurous, cycling through the countryside is a poetic way to arrive, listening to the calls of birds even before you enter the sanctuary gates.
The sanctuary is best visited between November and February when migratory birds arrive. Carry binoculars, a field guide, and patience, the true passport to birdwatching. Early mornings are magical as the forest awakens in chorus. To reach Thattekad is to journey not just across kilometers, but into a deeper rhythm of nature. The roads, the rails, the rivers all lead to a sanctuary where wings write poetry in the sky. And when you arrive, you realize the journey itself was part of the song. തട്ടേക്കാടില്ല, ഞങ്ങൾ കാടിനകത്താണ്. അറിയായിരുന്നു, ഏറ്റവും അറിയായിരുന്നു. പിടിച്ചു പറിക്കുമെന്നറിയാമല്ലോ.
സഞ്ചിയൊക്കെ പിടിക്കും, സഞ്ചിയിൽ പിടിക്കും ഇരിക്കണമെന്ന് പറഞ്ഞാൽ.